Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Petani Lotek. Kali ini saya mau melihat mesin babad rumput dibuat alat matun ya teman-teman, bersama Bapak Udok. Kita lihat. Nah, ini pisaunya nih, online. Bentuknya kayak gini guys. Kita lihat. Untuk harga ini berapa nih bos? 50.000. 50.000. Dapat 2 pisaunya ya. Pisau dapat 2. Mana sih Ones tadi gitu Nes.
Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.